haino hai teisa sokphaikha oro Dosram para o. Norok nugwi mano 8 January je chini arokha prosason jebabe nirlojjo bhabe oro ekta chini para amchaio o je Dosram para o hamla khaikha. Norok chini mangpili ni bisingtwi nai mannai, norok nai tongdi Khumpui TV. Bachini bung khai? Ruma Debbarma. Mo parani bung tong? Dosram para. Dosram para. Tamo wngkha nongni nogo? Chini nok hwnkhe adino je ah jaga gothona wngkha hwnkhe no yang borok riphirigwi phainai guli khai phaikhe no chwng to odek jora usuk jora khar tong khe. Khar tongmani pore hwnkha hwnkhe no borok guli khai khe chwng to khar tong khe kiriui. Je borok chini nok rok jotono ulta pulta khaibai nai swbai rwbai khe, doga rok swbai rwbai khe, chwng to phano kiriui nai huijagwi nahar tongkha borok chini doga sungma to chwng nuhur tongo. Sabo swbai abo? Abo TSR police dress chumjak, wansa da toksa da bo chwng saimaya, tobo dress chumjak chwng nukha bongno. Borok bo ko TSR da chwng police da bo chwng saimaya. TSR no hwnwi chwng khe to mone khai tongkha. Hwnkhe borok abo hai khe chwngno guli khai phaikhe no chwng kiri ma kharkha. Borok chwng judi o jaga tong hwnkhe borok chwngno ani bwsaino bo bwtharwi kwlang khamu, ano bo rape khai kwlang thang khamu borok. Obo hai obosta. Chwng obono kirui chwng ma kharkha. Tabuk je chini bwsa guli nangwi nai kwlai tongmani, ani bwsa bamwi tubui nai bo ta bini dadani bagwi kobor hai wngwi mai bo chaliya, twi bo nwngliya. Kamang kamang tongo ani bwsa, ang tabuk ani bwsano bobo hai khe ang tabuk kaham khainai ang obo. Ang o kokno sai se male ang ani hama thangna mangsa nai tong sio ani bwsani bagwi nai ang. Obo hai obosta wng tongkha. Chwng obo hai khe mang bahai khe tongnai kharwi birwi mamang chwng nogo hwnmani tong se maya. Chwng ki waisa da obo hai wngwi nai kharwi paikha tak tei waisa obo hai no hai wngkha. Horo bobo hai jini khairok phaina chwng obo kirwi chwng tabuk kisa sai paikhe mang se ba tongo. Hwnkhe chini nok nukhung jodi chwng hai khe mang tongkhe bobo hai wngnai ba. Chini nok nukhung tai chai se manglakha. Borok obo hai khe je phaimani. Obo hai khe mamang daily daily chwng kharwi thunani. Hwnkhe chwng obo tam hai khe mang tongwi bahai chalainai. Chwng obo kisa rainaio chwng. Hai khe mamang se kharwi tonglainani. Chamung kwrwi, nwngmung kwrwi, tongmung kwrwi. Eko ani buaijwk songni bo nok rok jotono gui pator khitai swbalai kwlang thang baikha. Bwsai bo bujagwi hospital o. O ter di nogo mamui song tongma jaga bujagwi bwsai bo hospital o. Chwng tabuk tam khainai, o bwsaino bo tam khe tubunai. Chwng tangkha se din, tangkha se chanani, nwngnani hwnma hai tangwi bo maliya, thang bo maya, him bo maya, chwng tangkha chanai. Kiri mangsa tongo. Chwng obo tak tam khe hamnai abono nokno naiyo chwngbo. Khiklai kalangwi yang pathor kisa kai ko pathor. Debbarma. O kami hinkai? Dosram. O borok tamo yago? Pathor khitar wansa rok, TSR rok. Wansa bai TSR sapuli phaio. Biplok jekti hai obo. Sorkarni borok borok phoka kokhomo. Or somini phai je borok TSR rok chwngno abugwi kok wngkha chwng borok basinai. Chwng boja tongnai abo. O borok sabo swbai? O borok Biplok de wansa rok tubui TSR rok tubui swbaio. Chwng borok basinai. Chwng kunja basina moton kwrwi ani bwsai bo. Yapha phatiwi tabuk ADC hospital o ang tak sap chanai. Ang kam tang chanai borok. Gari chalogwi chao buini tempo wali. Ang tak tang thangnai. Amorok joto borok khiklai kalangjak bang miya. Ni nokni tailam rok bo swbai klangkha. Tailam hi ko yang ti habu borok swbai uro tongwi abung mali yak ko pathor bai khita kata. Hwnkhe chwng bwrwi bwsa ma khanai bwle. Ani bwsai khe omtwi biya phatika, yang rok bujagwi phikung rok bujak bai, tabuk ADC Khumulwngo. Ang masi rok rwrwi tongwi jata. Dukhu mama suka. Omo khiklai kalangwi yang pathor kisa kai ko pathor. Wngkha, tam bumung wngkha? Ani de, ani khe nungmani khe Kiron. Hingke o 8 tarik, January 8 tarik, adino tam gothik, tam wngmani, oro nong oro tam tongmani? Adino ani bwsai thwimani. Srado. 13 din srado khailai tongo aphuru. Yang kobo borok hai guru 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 khabwnai tongo. Kwchwng khe srado khailai tongkha. Amtwi wnglak ni chwng baibiya. Adino. Hingke ulo khe bui joto khari thangmaikha. Khari thangkhe chwng khariya mwrwk tongkha. Yang lutbo ajang bajang salaimani. Hingkha khe ulo khe phaikha, hingkhe phaikha khe chwng o ayang tola o huijak tongkha nahangjwk bai. Bo huijak tongkhe metem tamnai rok bo tongo. Buka o asuk laijak. Hingkhe abo se huijagwi tongwi laikha chwng. Hingkhe a nangphai hingkhe masa khariya tako. Kwchak. Bono khe bo bai hingkhe ani dada o ayang ni mura ni bo dada tongo. Sabo bu abo? TSR. TSR rok. Hingkhe twma TSR ba haikhe phai bu phai. Borok ba dress kwtal. Borok ba o okorokno thamungno se bwle, parani chwrairokno jeto okorokno thamui tongno se bwle. Borok se phai haino silai tham tham. Gulirok nangbaiwi haino guru guru bike rok bai haino rwkai karon tongma nukha chwng bwkha tikiliya bwrwi bwle mang si tong chwng kho ba. Bo chwng side o thang chwng huijakma tongo khe aphuru. Hingkhe ayang ayang phoso phailai loke phailai khe hingkhe phailai khe bura rok simi mangni maktham. O TSR rok thamkhe chwng phaikhe ta. Hingkhe bui khiklai bokhorok phui tong pho, bokhorok bo bujakmani saimanya, ikoro thwi rok choroi tongma khe. Ganda rang bung khe ni kaisa para nungma khe. Iya ulo khe, bahai mama, ang khe bui phai khe pho mai chaphani kwrwi khe, chair rok bo swbaijak, chair table rok, cup rok, bura rok, kisa misa nwnglaimani, metem tamnai rok. Hingkhe haino botol rok. Botol rok haino swbai kala hangbai khe ang mui rok bo haino kwsajak. Ang tam khai, ang to bwrwi randi twi ang kosto khai buino oro kisa, bini oro kisa khai thumui ja ani bwsai no ang tering khai tong ble. Kok tam magana idi ba phu. Go bwkha tongmaliya ang bo, yang hai khe bo kha kam kha. Borok bo kwrwi kha, sabo thwina muchung ba, ye tong phu ma khalai bai sinai ble. Aw. Norok khna bai khna. Tai se TSR rok bo phai de guli rw. Bwtwi situation wngkha na adino. Ekta nogo shraddho onusthan 13 din choli tongmani. A jaga phai porjonto amtwi khai sontras khaikha. Chwng obono bwtwi bhasha o prokash khainani chini thani kunu bhasha kwrwi. Aste, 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 aste. Tathani, tathani ni mana khailaio, borok ano. Obo to ani chwraini dogan tongmani. Ani chwrai hotel gosari oro bwskango wngkok khlai tongmani. Hinkhe 8 tarik je gothona wngkok khaimani lamao borok andolon khai tong phailaio. Hinkhe andolon khaima pore chwng dogan bondo khaidi, hinkhe dogan to bondo khaikha no already, bondo khai chwng wngkok khaikha. Hinkhe ang phungo thangwi mal bo kwbangma dajak nogo dogani tubuwi. Hinkhe borok bondo khaidi, hinkhe bondo khaina ani je staff tongnai rokno bo ang bebakno nogo phirogwi ri rohor baikha. Hinkhe er pore ang bo office o thang paikha, ani chwrai rok bo kwrwi kha oro, hinkhe borok dura duri phiriklai tongkha, hinkhe chini borok rok oro phai kasuk paikha lama o. Lama phai kasuk phano borok cycle tyre rok wngkok rok lama o bebak no borok hor mwchwngwi tongkha. Hinkhe aphuru o borok bo TSR rok, police rok khaksa tongo, borok yang khaksa tongo. Omo hai khe nugwi thango ang phungo khe. Hinkhe borok fire service ni borok tubui, borok fire service ni office ni borok tubui bwtharkha hor. Hinkhe bwthar paima pore borok khita laikha, wngkok laikha, hinkhe chini borok rokno bebak no borok ayang iphirigwi ri rohor baikha. Iphirigwi rohorwi gas sarkha, wngkok khaikha, guli kokha, wngkok khe borok bebak kharwi thang baikha. Aphuru ani dogan kaham ma tongkho, khamliya kho. Hinkhe borok yang iphirik rohor bai pore yang dogan sokchai rw. Chini dogano sogwi nani kisa phano se ma rwnani wngkok se kwrwi kha. Kuna kaisa phano hor bwtharwi phano ang manwi mungsa karwi mankha, ani bwkhao santi wngkha mo. Tini je ang sorkarno vote rwi twi phai, tini o saja se ang mansio tini. Kebo phano ani bagwi khaina moton kun phan kwrwi khe ang miya officer rokno sao. Ani tini obotwi obosta kuna kaisa phano manwi karwi narwk mankha, ani bwkhao santi wngkha mo. Borok khaina se kuno kwrwi kha pho. Ani gas rok wngkok rok bebak lama karijak pho, gas cylinder rok maya bebak no khaina. Soksa o soksa ani tale tale borokni kwnwi thangkha. Ani gas cylinder kwbang tongma bagwi. Kintu borokni khe soksa jakya, chini borok borok nai soksa o borok. Omo hai obosta o tini sogwi kha. Oh, obo soknai rok sabo wngna hwnkha ta? Soknai rok sabo wngkha, abo borok bebak no TSR milwi soklaijak. Oh. Phaiwi. Bwswkni rang rok ni nini aro? Ano oro dogano mal simi dajak 3000 ni, 3 lakh ni tongo. Hwnkhe ani dogan to tangmani wngkha abo to bad se. Abo soho hwnkhe to 5-6 lakh no thangnai. Bebak no ani manwi borok lutpat khai chalangwi chawi no tar tala rasui hablai borok. Je mobile o wngkha kasajak no mai bang TSR wngkha khobwi wngkha phailai. Borok bo sinijak tongo o borok no. Bo borok bo twi wngkha khaijak bebak no wngkha tongo. Nini dabi tamo tamo? Ani dabi tei dogan ni khoros potor ano rwthwng, ang kisa wngkha khainani teisa songcha phinani je ani staff rok choli thana moton khomta kwrwi bwsai hamya. O dogani bai se ani buprang, ani wngkha buprang ni bihik wngkha khai songwi sugwi chalogwi bo oro rang kisa mankha bwsa mangnwi no twi puisi charwi tono. Nini nok biyango? Ani nok wngkha khe Golok Thakur Khutrugo tongmani. Tabuk ang yang nok khaikha Dosram bridge wngkha laiwi Tosil Mat gana o. Tum omo hai poristiti thang sogwi kha nini ani sijagwi thangkha. Andolon, andolon, je kono andolon dabi wngkha khaikha hwnkhe, rukho khaikha hwnkhe ba mani di, bondo salsa salnwi bagwi mani di, tangwi la omo hai khe aswk thang sogwi na kwlai hwno. Tabuk oro kuno party ni wngkha se thang sogwi se, nini jatigoto se thang sogwi se, party ni kuno wngkha kwrwi khe oro. Er porjonto, tak porjonto kaisa phano chini borok phai swng phainai kwrwi kho. Borok ni khe bebak nang miya sapung oro chaya ui aswk tongo. Tamo khe borok simi swng laiwi, wngkha police rok dukhu mankha hai mankha sajagwi twlang thang laio kok. Ang miya oro sapung saichung aswk tongo. Tathani, tathani hinwi mana khai laio borok ano, yango tathani hwno, yang tathani. Ang tobo phano bongno permission nai phaio, ang saichung bwrwi wngkha khaiwi. Ani dogan khamani ano nainani rwsidi hinwi. Nekhe nini kunu tai nok rogo osubida ba yang rogo nini kunu problem to tong tai? Problem to kwrwi. Ang abono sao ta tangwi o jaga o khaiya. Ang ano khaina khe khaithang, ang uchit kok sai thwinai, ang kiriya. O dogan sabni mungwi? O dogan ani bwsani mungwi. Bumung? Mihir Debbarma. Nini khe? Ani bumung khe Chikoneswari Debbarma. Chwng kwtal bwswk kejak tongsinai. Bukhram pore borokno bui joto sini takhuk bwswk mami song kaini song ano chirik ma khanai ongkhorwi phaibai kha, borok joto nogo borok do hapkha kheto twibo aswkno phaio, yang twibo aswkno phaio, borok joto twibo phaio, borok kheto twi se phaio. Jotono haplaio, phailo, thanglaio. Borok borok sahos mani chini nogo habwi man, chwng nok gana chengla bai, sorok gana chengla bai. Emne sikla rokno kunu rok le kheno kunu, kunu khaya, kunu khaima khaya, to khaide, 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 to bono je bos 20-25 jona hapkha jokhon, kintu bongno jotono nukha, kirijagwi jotono kharo. Oboni pore se borok usulwi thango, hwnkha hwnkhe teibo borok khaikhe bo. Borok bahai khe chwngno buo togo hai khe tongwi mankha. Tamo soba khalaini koto kisu. Bujaknai rok to khai phan tin manlaiya bo tongo. Romwi talangjaknai khe bui talangjaknai kwbangma. Chwng chini khongwi jotono phaikha hwnkhe borok taibo akromon khai. Borokno naiwi mwthangnani samung bongni. Aro Citizenship Amendment ni bill twiwi langko bui protibad khaikha. Je sin borok kok hwnkha khe ani omono joto Tiprasa rok, wansa rok, ko chini je bukung bara tongnai rok, CPM, Congress hinyawi ani message kaisa nokni Khumpui channel ni bisingtwi chini bukung bara rok jotono thansa wngna nangnai. Nai mwthang bai ni bor nai mwthang liya, nai se bwthar sio. Suja suja nasigwi guli khaikha, ayang dugan sokchajak baikha. Ako baikha. Chini o rajniti khai tongnai rok, jonjati hwnwi tongnai rok, RSS hwnwi tongnai rok, obo sotti bisingo soi khe bichar khaina wngthung, boro thang tongwi ba o Tiprasa rok, rajniti politics khainai rok. Chwng politics bai tongya, chwng chini dophano bahai khe mwthangwi thangma o lama o chwng ang message rwnai kaisa, chini jotto bukung barano chwng thangnani lama se rwtwkna nangnai. Nini kwchak bo nangya, kuphur bo nangya, chwng Tiprasa thansa wng bai thung. Obo jotto jagano message nong channel ni bisingtwi sogwi nang thung. Hambai. Nini bumung khe? Dilip Debbarma. Kami? Madhobpara. Kasulaiya da, lama kasukha hwnkhe chini parani borok rok bo tamo lama kasu hwnwi chomni thang nai tongwi baikha. Khe chomni nai tongwi phuru ayang tei gari bai khe oko RSS rokni ba okorokno gari sup sup wngwi toni rwphaio. Hwnkhe teibo chwng oko nangwi chwng teibo oko thangwi naikha ta chomni o. Hinkhe o je lama kasunai rok khe thikno lama kasui tongo, borok kunu khaya. Prosason borokno rokna nai tongo. Rosa rina bagwi chesta khai tongo, chatogwi tonglaio. Phiya ba teibo se gari subu subu hwnkhe chwngbo teibo kirima hai wngkha. Ulo khe borokno khe kunu khaya. Sudu je o lama kasuknai khe riphigwi para phasingo okorogo riphigwi rohorbaikha. Riphigwi rohorma pore hwnkhe je aphuru lama je sabangya da aphuru khe chini borok Tiprasa borok rokni dukan sokcha rwbaikha. Chini commercial dukan khamkha. Chini oro computer, laptop, hwnkhe tei chini xerox machine rok, mobile rok phaljaknai tongbaimani jotono khamkha. Sabo sok? Obo RSS bahari no sogo. Obo chini Tiprasa lama kasuknai rok sokya. Obo ekdom clear khe nukjak tongo. Karon borokno riphigwi kharwi se rohorbai borok hachal hachal kharwi thangbaikha. A phago borok se phai sogo. Borokno gari gari supung rok phaikha. Chini borok je lama kasuknai se kom. Jara phainai gari bai supung supung rok phainai RSS bahini, gunda bahini borok se kwbangma. Borok se o phago o hor rok twlangwi kerosene petrol twlangwi sogwi rwbai dukan. Obo chini Tiprasa sogwi se ulo mong dukan rok kisa kisa khamo. Chini Tiprasa ni kaisa dukan. Aro chini Tiprasa ni chikon kotor nai koi ekjon pas soita le tongo no. Hingkha hingkhe je bisi hingkha khe chini dukan no. Karon chini olo commercial dukan bole. Chini bisi lok wngkha ta khoti wngkha ta. Karon chwng tabui ko sama dabi daba ko khainai chini khoti puron no thamani chini bumung se bul phai ani mwnai ni. Bumung phai, wansa rok bumung se phaio. Hingkhe chwng o bagwi no okono muchung ta, sana muchung ta je prosason khe bong bagwi sima da. Chini borok no khe tamo borok aswk mokolo kona bai nasik. Bongno bo kwrwi da borok, borok khe nukya da aphuru je borok loko hor rok sogwi tongphuru khe borok nukya da. Bono khe tamo bagwi guli khaiya, bono khe tamo bagwi lathi charge khaiya, chini borok sima tang khai. Abai ang mane belai kheno prosason no Biplab Deb no, bises kore Biplab Deb no ang jolio. Bo santi nainai bo tamo bagwi tabuk khe santi khaimaya Tiprasa bo ba pahari Bangali bai bai hino ble, o bini pahari Bangali bai bai biyang thangkha. Bo obo khe bo vote mana bagwi simi da aphuru sa, na abono bo kubuino future o obono rok khaina bagwi de sa, obo ang bono swngna muchungo. Hwnkhe Phunulokhi, ani hwnkhe baji mal dogan, kuai khini rok phalo, hwnkhe tei ngo toktwi rok, tok rok phalta, hwnkhe ani bwsai ban gana bono dogan khaio. Hwnkhe pura chini bebak kham thangbaikha, fridge rok jotono khambaikha. Aphuru khe norok dogan ri tongmani da, dogan kholopjak da? Aphuru dogan riya, nogo phaikha. Nogo phaikha. Hwnkhe sabo sok norok o kwchalo tongo tei naharwi tongo aphuru? Chwng nuhya ta. Hwnkhe norokno dogan khammani kebo phaiwi swng phaikha, norokni khe khamkha, tamo wngkha, rwni bumung rok swina phaikha? Khe phano swng paiya, khe phano sa paiya. Jotono kham thangbaikha, chini fridge rok khambaikha, fan rok khambaikha, jotono khamkha, fridge bo duita duita, hwnkhe tokbo paso ta tongo, tokbo kwbangma. Ebong sab kham thangbaikha. Sabo sok to saimaliya? Sabo sok to abo saimaya. Tabuk tamo nai, nwng khe tamo san? Sorkar rok sahajyo rok phano mana mano. Naimani ang. Khotipuron rok. Emne bwswk rang mari rokni khamkha? Bwswk khamkha? Rang hwnkha jaga 5000 tongo cash baksa. Cash. Gura mura. Bebak bwswk rang? Mal hwnkha hwnkhe mal 6-7 lakh ni mal wngkha ah jaga o ta. Bumung khe? Bumung? Ani bumung khe Phunulokhi, ani bwsaini bumung khe Sondiram. Chini duita dogan bwla, tok dogan kaisa tongo. Dogan tongmani. Yang nai di. Hingke ayango hortal khailai hwnwi thangwi naima ta phungo. Phungo thangma ta santo sisna kuno aswk wngkha kwrwi. Chwng a hor musungna jagao thang paikha. Chwng aro thangya mane chwng yang para bwkhak tonglaikha. Para bwkhak tongma pore koi ghonta ni pore borok phaiwi para o attack khai riphaikha. Maro para bisingo ta. Bo borok? Koyekta nogo iko TSR da CRP saimaya abo. Dress chumjak. A pore para o habwi bera rogo, borok brap nok rogo, koyek jona no sotor kha bo, ang nugwi liya bisingo thangwi, chwng yang bairo. Er pore borok thangbaikha taisa. Thangmani pore santo system choli tongkho, kunu phailiya tei borok yango. Hingke cherai rok a chis no nugwi cherai rok teibo uttejona wng thanglaikha, bujikha ta chini parani cherai rok ta. Hingke tonglaikha haino borok yango o lama o ongkhorwi dol dol wng tonglaikha ta. Eni pore thangbaikha borok thangbaikha. Thangma pore taisa ayango riphri laio, ungkol khailaio, nugwi tonglaikha hingke yango cherai rok chirik khoklaikha. Hingke ang nogo phirok phaikha aphuru. Phaima pore ayango phudum phadam, phudum phadam phatilaikha. Phatilaima pore taisa thangwi nailaikha. Hingke ayango lut pat wng tonglaikha, bai dogan rok swbailai, bolai cherai rok. Borok cherai rok abo saimaya, mwkhang bo siniya aphuru, sabono sabo naisikman, saimanlaiya. Hingke no yango TSR tei CRP dolsa phailaiwi chwng atorok khan bagwi chwng koyek jona bathalaikha ta hapdi. Chini o para o ta hapdi hinwi chwng yak bondo khai eko tisalaiwi bachalaikha do. Surrender khai tonglaikha. Maniya. Phaiwi para bisingo panchayat ni yang bwskango phaiwi iko bulai phaikha ta chwngno. Chwng to khaire, ang kharya. Tai mangnwi bo khaira, tai koyekjon chwngno bujama nugwi bebak khar thamaikha sap. Tam tam bai bukha? Latha bai mang. Silai suri phailaio, haikhe. Silai suri phailaikha. Silai to kokliya, tamo khai latha bai latha chasrwi ses khai khibi. Kumui masa nukha, prapsa khlai mane. Ar pore ang khaira ko, ang sobse last o. Last o pore ang 10-12 jon ano gero khai khibika. Gero khamano bukha, bukha, jukheno bukha no. Buma pore ang soijo khai maliya. Ang bo bang saka teno bahari ma kharka. Nwng tam khlai? Ang agi wngko Assam Rifles khai. Assam Rifles khai retire? Retire ta. Hwnkhe borok omo hai khe buphaimani karon tamo wngkhana hwnwi nwng uansuk? Abo tamni sanai chwng to aptor khan bagwi hai khe chwng chini para attack ta khaibaidi kok salai hwnwi bathak lai mani maniya. Haino phailai uru uru khai. Abo to uchit ya kintu. Borok manina nango, jokhon chwng yak tisai jokhon eko khaikha hwnkhe borok manina nango. Ba kok khe swngna nango. Kaisa phoujini basao. Phoujini basao abo hai chwng khaikha sakha. Mane? Sorkarni thani tamo kok silsamung tong nini? Iko obo ta borok tang maniya, chini o public ni kok tang maniya borok. Borok ta aptor khan bagwi phai bwlai hai diba, chwngno bachirina bagwi phaio, ba gondogol tang thung phaio. Borok se chini upore attack khaio hwnkhe abo chwng tam khaimani sadi. Borok no saimanai tam khainai chwng. BJP IPFT alliance government ni thani tam koktun kaisa kaisa tong chwng? Koktun bolte chwng tam saisinai chwng omtwi jemon tang thung, chini upore jemon attack tang thung, public ni upore, mane je aptor khainai rok, o chis no borok kisa bwkhao omol narwk thung. Chini upore aswk otyachar ta khai thung. Haste Tripura kwplwngo tongnai chini Tiprasa rokni bagwi tamo kaisa kokmung rwchapna muchung? Chini Tiprasa rokno hwnkhe chwng kok thansa wngdi, kok salai khe o kokno narwkdi, a kok ta. Oro to wansa wansani kok ya oro. Hai diba? Chini o sorkari je eko aptor kha bahani borok chini upore attack khaima se chwng kisa joli. Tai kichu ya.